بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Сийлахьчу АллахӀ Дала, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, бутт болабелча Делан Элчано кхаъ боккхуш хилла шен накъосташна: «جاءكم شهر رمضان», аьлла. «شهر مبارك». Сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетамца хӀокху дийнахь хьакхачийна вай. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала вайна совгӀатана байтина бутт бу хӀара, къинош летош верг юхавалийта, ийманехь гӀийла верг чӀагӀвалийта, Ӏамалехь савала лууш верг Ӏамалехь савалийта. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала вай хьовсича, Ӏеламчу наха ма-аллара, муьлхха Дала вайна тӀедиллина долу фарза, вай йолуш йолу хене хьаьжча, хӀумма а йоцург ю олу цара. Дала вайна тӀедиллина долу пхи ламаз вай 24 сахьт ду дийнахьа, ахь деш долу пхи ламаз тӀехьа, оцу 24 сахьтах ах сахьт дӀа ца лоцу хьан цара. ТӀаккха хьуна тӀедиллина долу хьаджа, хьуна тӀедиллина долу хьаджа хьайн дахарехь цхьаъ озийчхьана ваьлла хьо. ТӀаккха иштта хьуна тӀедиллина долу закат Дала, масалан, хьан мел долуш долу даьхни тӀера 2% бен ца эша боху хьоьга, 2%, 5% бен ца эша боху хьоьга шена. Иштта мархи бутт бу, мархи батта 360 дийнан юкъахьа хьуна 30 де тӀедиллина хьуна Дала. ТӀаккха вай цу хӀумане вай хьовсича, АллахӀ Дала вайна тӀе мел диллина долу фарзанаш, фарзанаш ду вай дуьйцуш дерш. Хьовсича, итталгӀа долу дакъа дӀа ца лоцу цара. Вайна Дала елла йолу хан юкъера итталгӀа долу дакъа дӀа ца лоцу цара. И дӀа хьо хьаьжча, хьуна нагрузка, хьуна мелла кӀезга а хьуна цхьа хало ца хилийта, хьуна нагрузка мелла а кӀезга хилийта, АллахӀ Дала шен къинхетам бина, вайна делла дин ду хӀара. И цунаха хьо муьлххачу неӀаре хьаьжча а вай дин чохьа, иза вайна Дала къинхетамна йина неӀ ю иза. И цунаха хьуна хьаьж динай, хьаьж тӀедиллинай хьуна дахарехь цхьаъ оза. Хьо ваха а воьдий, хьуна и хьаьж дар сов хьуна Дала къиношна геч дой. Хьо нанас, ден винчу дийнахь санна къинойх цӀана а вой, хьо юхавойтуш ву хьо АллахӀ Дала. Хьайн патархаш керла хьа а доьллий, цхьа а къа ца латийна санна юхавойтуш ву хьо. Иштта, Делан Элчано хьадискахь ма-аллара: «رمضان إلى رمضان كفارة لما بينهما», аьлла. ТӀаккха цхьана мархи бутт тӀера важа мархи бутта цу шинна юкъахь долуш долу мел долу къинош геч до цо аьлла. И цунаха вайн Дала иштта хӀора ламазана хьахдина, цхьана ламазо вукху ламазана тӀе кхаччалца цу шинна юкъахь хила долу къинош геч до аьлла. Цундела Дала вайна тӀедиллина долу муьлхха фарза а вайна къинхетамна даийтина ду, и вайна иза вай хаза а хоьцуш тӀелаца дезаш ду иза. Хаза а хеташ тӀелаца дезаш ду иза, вайна къинхетамна дуьрсина хиларра АллахӀ Дала, и вай цун кӀезиг хиларе хьаьжча, вайна билгал долу иза вайна АллахӀ Дала байтина къинхетам хилар. Цундела, хӀораммо мархи бутта тӀебарца Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьгуш ма-хиллара къахьега деза, вайна дин хьадахьаш веанарг Делан Элча ву, тӀаккха яра вайна дин хьакхачийнарг Делан Элча ву, и тӀаккха АллахӀ Дала уггар еза хилла йолу Ӏамалшах Ӏамал ю марха, хӀунда аьлча хӀора Ӏамаллах а Дала билгалдаьккхина, яра ял ю цунна аьлла, яра ду цунна аьлла билгалдаьккхина, амма Дала къудси хьадис чохь ма-аллара, «الصيام لي», аьлла цо, «فأنا أجزي به», аьлла. Даже ял дӀаязош долу малайкашна а ца хаьа боху мархах мел ял йолуш ю. Цундела АллахӀ Дала шена тӀелаьцна ду иза. ТӀаккха: «يدع شرابه وطعامه وشهوته لأجلي», аьлла, «الصيام لي», аьлла цо. И цунаха шен дуьхьа шен шахӀват Ӏадуьту цо, шен дуьхьа яа хӀума Ӏадуьту цо, шен дуьхьа малар Ӏадуьту цо, и ша мел долу хӀума Ӏаддуьтуш ду цо, шен дуьхьа аьлла Дала, цундела ша шена тӀе лоцу цунна ял ялар аьлла. Цундела марха а, Ӏеламчу наха ма-аллара, уггар еза Ӏамалшах Ӏамал ю, и вай оцу мархан цӀераха ялсаман чохь неӀ ю вайна ма-хаъара, Ар-Райян олуш. Ар-Райян боху Ӏарбу маттахьа хьагал дӀаялар ду-кх иза. Райян хьагал дӀаяр, то есть хьагал царах цхьа кхерам бац царна кхин хьагал тӀе Ӏотта, хӀунда аьлча марха кхобуш волу саганна хьагал чӀогӀа хуьлу мацалла елла. Мацалла 10 сахьтехь, 15 сахьтехь яа хӀума ца юуш Ӏа иза, амма хьагалла хало хуьлу цунна. Хьагал хало хуьлун дера Дала оцу хӀуманца цӀе тоьхна, ялсамане йина, цунна Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу дийнахь, нах хьалгулйинчу дийнахьа, «أين الصائمون؟» аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала кхайкхам бийр бу, мичахь бу марха кхобуш хилларш аьлла. ТӀаккха и нах цу чу гӀур бу, и чу баханчул тӀаьхьа неӀ дӀакъовлур ю аьлла цо, кхин цхьа а цу чу гӀур а вац аьлла. ХӀунда аьлча иза иза марха дукха дезаш хилла болчу наханний, марха чӀогӀа кхобуш хилла болчу наханний йина ялсамани ю иза. Цундела мархи бутт кхабарха цу чу воьдуш вац сага мархи бутт кхаба, марха хьуна тӀедиллина фарз ду. Амма и марха дукха а дезаша, и кхечу Ӏибадател иза чӀогӀа а леладаша, иза хьалха а дехкина, иза иггур, и шен дагана иггур чӀогӀа дукха дезаш хилла долу Ӏибадат марха хиллачарна кечйина неӀ ю иза. Цундела сийлахь волчу Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу чу, и нах чу баханчул тӀаьхьа цхьа а цу чу гӀур вац аьлла. И цунаха вай къахьега деза тӀаккха, иггур чӀогӀа къахьоьгург кху мархи баттахь иггур чӀогӀа къахьега дезаш дерг Къуръан ду. Къуръан тӀехьа къахьоьгу, иггур вайн яра дин хьадеана волу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан тӀехь къахьоьгуш хилла цу мархи баттахь. ХӀунда аьлча Жабраил вахьа а дурси, Делан Элчано Жабраилна Къуръан дӀадуьйцуш хилла цу баттахьа, ша мел долу Къуръан дӀадуьйцуш хилла цо. Иза, Къуръан дагахь хуучунна, Къуръанна шен дицделларг юхадерзадан, дика хан ю иза, тӀаккха Къуръан дагахь ца хууш волчунна а деша Къуръан тӀехь савала зама ю иза, хӀунда аьлча массо а Ӏеламнеха, вай дуьххьара Делан Элча дӀаваьлча дуьйна дахьа, вай хьовсича Ӏеламнеха сунната хилла мархи баттахь Къуръан тӀеберзар хилла церан. И мархи баттахьа и Къуръан хьоьхуш хилла цара, и Къуръан доьшуш хилла цара, и Къуръан Ӏамош хилла цара, и Къуръан повторять деш хилла цара, цунаха, иггур чӀогӀа къахьега дезарг, иггур чӀогӀа, шен дог тӀедерзо дезаш дерг Къуръан ду, тӀаккха и Къуръан тӀехьа къахьегара массаьрга висет ду. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга кхайкхам бина: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون», аьлла. ХӀай ийман диллина болу нах, аьлла, вайга кхайкхам бина сийлахь волчу АллахӀ Дала, Ша фарз а дина, тӀебиллинера шуна мархи бутт кхабар аьлла. ТӀаккха и кхабар цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала шул хьалха дӀабаханчарна а Ша и марха тӀедуьллуш дара, хӀинца и шуна марха тӀедиллинчул тӀаьхьа цунах хьадолуш долу беркат дийцина Ӏеламнаха хьаха ма-дарра тӀаьхьа, «لعلكم تتقون», аьлла. «لعلكم تتقون» бохург шу Делах кхерархьама аьлла, цхьаболчара, цхьаболу Ӏеламнаха шу, аша и марха кхобуш хилахьа, шу Делах кхерар чӀогӀа хир долуша, шу Делах кхерар тӀехьа садер долуша, ду и марха аьлла. И мархан беркат, мархан беркат, дуьненна а беркат ду цунна, эхарна а беркат ду цунна. Дуьнен чохьа цунна пайда бу иза, цунна могушална а, цунна дегӀанна а пайда бина цунах Дала цу чохь, оцу мархан чохь. И цул тӀаьхьа къематдийнахьа Далла дуьхьа дӀавахча а, цунна инзаре йоккха ял хилла карор ду иза. И тӀаккха «لعلكم تتقون» аьлла Ӏеламнаха, оцу мархани беркатах беркат ду боху иза, Делах кхерар чӀагӀдалар, ийман садалар ду иза. Ийман садалар ду цу баттахь вайна ма хаари, мархи баттахьа шайтӀанаш дӀадоьркуш ду сийлахь волчу АллахӀ Дала вайха къинхетам бина, вайна цара новкъо йийр йоцуш, новкъарло йийр йоцуша, шайтӀанаш сийлахь волчу АллахӀ Дала дӀадиркина. Вайна массарна а хууш ду иза мархи баттахьа, мархи баттахь Ӏамал еш воцург, оцу Ӏамал тӀе юхаверза, Къуръан тӀехь гӀийла верг Къуръан юхаверза, къинош чӀогӀа летош верг къиношах гӀелло, я къинош Ӏад дуьту цо, тӀаккха цхьа чӀогӀа гуттаре а чӀогӀа телхина воцург, оцу къиношах юхаволу. Иза массарна а хууш ду, иза Дала иштта вайна билгалла, и мархи бутт вайна, къинхетам байтина болу дела, вайна новкъарло хир йоцуш, и къинош летош болчу нахах а вайна новкъарло хир йоцуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайх бина къинхетам бу и шайтӀанаш дӀадиркина хила. И шайтӀанаш дӀадиркина долу шайтӀанаш, вайна ма хаари, и шайтӀанаш, джини шайтӀанаш ду, амма адам шайтӀанаш, уьш дӀадиркина дац, уьш дӀадоьркуш дац, уьш вайна юкъахь лелаш ду, уьш адам илбаш олу цо нохчийн маттахьа. И адам илбаш вайна юкъахь лелаш ду, и царах хьадолуш долу зулам сецаш дац. Царах хьадолуш долу зулам сецаш дац, и тӀаккха цхьаболчу нахана, къинош летадан шайтӀа а ца эша, иза дӀадеркахь, ца деркахь цо иза летадо шегара. И цунах цхьа хьабала пайда бац. И цунаха, и адам илбаша вайна юкъахь лелаш ду уьш, цара вайна еш йолу новкъарло, цара еш ю вайна, амма шайтӀане тӀаьхьа, шайтӀана, именно джинашах долуш долу шайтӀанаша, цара вайна новкъарло еш яц мархи баттахь. Иза сийлахь волчу АллахӀ Дала вайха бина къинхетам бу. Цунаха, массаьрга а висет ду кху баттахьа къахьегар, АллахӀан тӀеверзар, къинош тӀера, къинош летош, къинош тӀера хьалавалар, ша ийманехь гӀийла верг, ийманехь чӀагӀвалар, ийман чӀагӀ муха дан олий хетта цхьаболчара, ийман чӀагӀ муха дийр дара, ийман чӀагӀлуш дац, вайна ма хаари Ӏамалций бен. И цунаха Делах кхерарцани, ламаз дарцани, суннаташ дарцани, ТӀаккха Делан Элчано хьадисехь хьахдина иза, лайно суннаташ чӀогӀа мел дан иза АллахӀан герга вода аьлла. И тӀаккха и цо суннат чӀогӀа мел дан АллахӀан герга хир ву иза, цо мел долу суннаташ иза кхочушдина ваьллачул тӀаьхьа, и АллахӀ Дала шена тӀе лоцу иза аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо ларор ву иза, цуьнан бӀаьргаш ларор ду цо, цуьнан лергаш ларор ду цо, цуьнан куьг ларор ду, цуьнан ког ларор бу цо. И мел долу цо лелош долу хӀума АллахӀ Дала ша ларор ду цунна, иза, цуьнан къинош цуьнга ца летадайта, АллахӀ Дала ша ларор ву иза аьлла, хӀунда аьлча, иза АллахӀана герга воьдуш долу цо мел йолу Ӏамал шен гелаш ерг цо йина дера, АллахӀ Дала шена тӀе лаьцна иза. Цундела, АллахӀана герга воьдуш йолу ахь муьлхха Ӏамал ахь яхь, хьо иймангахь са волуш ву, хьо АллахӀана герга воьдуш ву, цундела окху баттахь, ламаз шега мел дала ламаз дан деза цо, тӀаккха шега мел кхабала цӀена кхаба деза цо и марха. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, Алла шена, нахана боьхамаш дуьйцуш, къинош летош волу саго кхаьбна долу мархах шена цхьа а хьашт дац шуна аьлла-кх АллахӀ Дала къудси хьадис чохь. И цунах, марха кхобуш цӀена кхаба деза, боьхамаш ца дийцуш, къинош ца летош, хьашт доцчу хьежа а ца хьоьжуш, эрна хан ца йоуш кхаба дезаш ду, кхобуш делахь и марха цӀена хилийтархьама. И цунах, шега кхабалчу агӀор цӀена марха кхобу цо, шега даллачу агӀор ламаз до цо, тӀаккха шега къахьегалчу агӀор Къуръан тӀехь къахьоьгу цо, и шега даккхалчу агӀор сагӀа а доккху цо. И Делан Элчано билггала мархи баттахь деш хилла йолу Ӏамалах Ӏамал иза а ю, буьйсанна ламазаш чӀогӀа латтош хилла цо, дийнахь сагӀа чӀогӀа а луш хилла цо. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.